Morning guys, joni patumi hedi hajira kachudun kakomai po non chesa po. Lasi nanglang non de. 400, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 dollars 50 rupees je. Anke ne ladak pen kethak nang dopik mane hedi hem recharge an chenglok jo. Chechulongji ma longle ma. Lake lang 200 liter lo, labang ke hem line a-bill a-recharge lo, anke labang ke sabon jangthu lo, anke labang ke uti plate lo, anke labang ke alu haihui bokbok kadokave aphan lo. Jo bi vel jo. Anke la-an abang ke ini chibi longpo pulo he jo. Sitame wifi sitame jo. La phone wifi hedi, phone wifi aphrang tudetpo. Jo, recharge iklo mati di, la-an avelo guys, don atum. Jo.